Gorngv yie laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz, dongh yie mbuo mv taux deix se tov gorngv wuov la'kuqv nqoi, hnangv haaix nyungc, tov gorngv guangc zuiz bun yie. Se yietc zungv daaih yie yaac mv haih gorngv hnyouv, yietc deix ngaengv gorngv jiex waac mienh, gorngv cuotv. Hnangv nor hnangv. Ih hnoi maaih ziangh hoc nongx, daaih naaiv mbuo mienh camv daaih jiex bung jiex bung mienh muoz daaih houc yiem doic sieqv caux nyei gueiv mbuo laengz zingh camv nyei ngorc jaa, youh nziex doic, caux mbuo youh nziex doic yietc zungv daaih tengx yie, yaac laengz zingh camv oc. Ndau nyei dauh gux mbuo bung ngorc jaa nyei ceix, yie mv baac mv kuv oc. Yie jangx meih mbuo nyei dauh gux nyei maa, nyei maa nyei ngorc jaa yietc zungv jangx nyei oc. Mbuo nyei daaih, daaih yie haiz a'hneiv dorngx mbuo, haiz laengz zingh mbuo camv. Yie yaac maaih baengc daaih, yie yaac maiv gorngv dongh zueiz njiec duqv jiex duqv sin, nyei dauh bun daic. Yie maaih ga'wuov yie mingh gau maaih haic kuv gorx, yie jaav yaac kuv. Yie baac hnamv camv nyei lorqc. Ga'wuov mbuo ziex dauh daaih naaiv laengz houc nyei dorn nyei sieqv mbuo, nyei weiv mbuo yietc liuz maiv longc kuv jangx jienv nyei oc. Ga'wuov gorngv waac ga'wuov yaac maiv haih gorngv nyungc camv. Ga'wuov laengz zingh mbuo camv lorqc. Cien-ceqv ziex bung mbuo, i bung hnangv bung yietc jangx nyei lorqc. Ga'wuov longc kuv oc, mbuo daaih houc nyei fu'jueiv naaiv. Nyei die mbuo nyei mienh muoz daaih yie haiz mv longc kuv yaac laengz zingh camv. Maaih duqv maaih zei maaih naanc ninh ndau nyei, nyei die mbuo nyei mienh muoz, nyei die mbuo muoz-doic daaih tengx. Yie mv haih gorngv nyungc naaiv, nyungc naaiv, mv haih gorngv. Mbuo yie muoz-doic yie mbuo sie daaih yie laengz zingh mbuo camv oc. Ndau nyungc muoz, ndau mbuo baeqv mbuo haav dorh daaih daaih, yietc dauh nyei yaac mv duqv mbuo mbuo daaih naaiv baac yie laengz zingh camv mbuo baeqv mbuo yietc zungv oc. Yie aengx yangh bun guangc mv haiz nzengc oc. Yie dingh laengz zingh mbuo, ndau wuov yie duqv naaiv mbuo, ih hnoi naaiv yie buatc ndau wuov gorngv, meih mbuo yaac gorngv hnamv yie mbuo nor maah, yaac meih mbuo yaac tengx yie mbuo gengh a'hneiv lorqc, gengh wuov ndau wuov hnangv gorngv yie naaic, wuov hnangv mienh gorngv wuov mv mangc faix yie naaic, yie mbuo dorh mbuo nyei ziangh hoc daaih hoc yie mbuo tengx daaih fu'jueiv gengh laengz zingh yietc liuz. Mbuo daaih taux naaiv yaac ndau wuov maaih fing maaih zopv taux naaiv, mbuo nzuonx yaac maaih fing maaih zopv nzuonx taux mbuo biauv. Liuz yiem naaiv naaiv mbuo wuov maaih ziangh hoc camv nyei oc, yietc zungv yiem naaiv nziaauc oc, mbuo yietc zungv naaiv mangc gaax wuov lai-hnaangx naaic daaih haih gorngv naaic wuov janx zoux daaih naaic mv benx nyanc, mv baac daaih se ndau wuov guangc zuiz bun loz-hnoi laengz duqv hnangv wuov, mv baac ih zanc mbenc mv duqv hnangv wuov oc. Guangc zuiz bun hnangv nor hnangv nyei naaic, yie gengh laengz zingh mbuo yietc zuangx cien loh. Ok, laengz zingh ninh mbuo i bung domh mienh oc. Ndongc wuov mbuo buatc ninh mbuo sieqv nyei domh mienh, dorn nyei domh mienh yaac mbuo yietc zungv mbaix nzunc buoz mbuo yie bun ninh mbuo oc. Buatc ninh mbuo gorngv gengh mv gaux jiex, gorngv mv gorngv jiex waaic, buatc ninh mbuo yaac gengh maaih hnyouv. Jang wuov hnangv. I just want to say a little, again, for the younger generations. Again, we just met the both sides of the family, the bride's parents and the groom's parents. Again, pretty much just thanking all of you for being here and thanking you for your blessings and wishing you all, you know, a very happy occasion today and celebrating this special event with them and coming and being happy and leaving and being happy, and we hope that you guys all get home well and safe, okay? Thank you, and at this moment, we have several guest speakers that both sides of the family want to call up, and in the meantime, I want you guys to enjoy your dinner, so we did ask them to serve at 5:30, and they are pretty much on time today, so we are getting dinner at 5:30. If you haven't cleared your table, please clear some of your table as the food will continue to come out. Laengz zingh oc. Ndau wuov gorngv taux ndau wuov mbenc hnaangx, ih hnoi yie mbuo buatc ninh mbuo mbenc nziouv deix, 5 mong keng dorh cuotv naaiv, ninh mbuo gengh 5 mong keng diem nyei dorh jienv cuotv naaiv liemh mbuo dieh. Hnangv maaih wuom camv naaiv, mbuo zorqv njiec nqoi dangh ninh mbuo dorh jienv camv nyungc nyei cuotv oc, dangh ninh mbuo maiv dorngx an. Ok, liuz yiem mbuo nyanc jienv hnaangx, yie mbuo aengx maaih ninh mbuo kuv mienh, i bung domh mienh heuc faaux daaih gorngv waac mi'aqv. Ndau wuov mbuo nyanc jienv hnaangx, gorngv jienv, muangx jienv ninh mbuo gorngv jienv waac mingh. Jiex oc, baeqv ei mbuo ei zaangc faaux daaih gorngv deix waac nor, ndau wuov gouv heuc baeqv faaux daaih gorngv deix waac liuz dangh dangh heuc wuov cing-jaa maac wuov bung mienh muoz faaux daaih gorngv. Mbuo yietc zungv mbaix mbuox bung wuonh ei zaangc oc, mbuox ninh faaux daaih gorngv waac nor. Sieqv wuov bung nyei mienh muoz, ninh mbuo nyei uncle, one of the uncles. So this is Cal's uncle. This is my brother-in-law, my sister-in-law's older brother. So he's gonna be making a speech for you guys. Thank you. Yietc zungv mbaix mbuox bun ninh oc. Hello. Yie gorngv waac qiex mbuov nyei orqc. Liuz nor mbuo yiem ndiev deix nor zorqv muangx mv haiz lorqc, mv baac yie manc-manc gorngv, gorngv hlo nyei ninh mbuo ndiev duqv haiz deix. Ih hnoi naaiv benx 8 hlaax 19 orqc, jaax zaanh hnyangx. Mbuo daaih naaiv yaac weic gorngv maaih yie dauh muoc dangc feix nzauh ninh yungz duqv dauh dorn daaih, liuz qiemx taux ninh nyei dorng jaa hnoi, aengx caux jienv nyei wuov, ninh cing-jaa se wuov Yangh Naix Zoih caux jienv Meih Zanc. Ninh mbuo yietc zungv yungz duqv dauh sieqv daaih. Ih hnoi lorz duqv kuv hnoi, kuv ziangh hoc bun ninh mbuo i hmuangv daaih naaiv gapv doic. Yaac ih hnoi mbuo daaih nyei mienh yaac yietc zungv mbuo cingv daaih nyei mienh yaac longx, cing-jaa mienh yaac longx oc. Yietc zungv benx cing-jaa, cing-jaa nyei mienh. A'hneiv haic, maaih deix mv gaengh duqv buangh jiex, mv buatc jiex, mv baac mbuo yietc zungv daaih naaiv yietc zuangx dorh jienv mbuo nyei fingx-soqv daaih nzie ninh mbuo deix i hmuangv siang-mienh, bun gorngv ih hnoi ninh mbuo duqv mbuo nyei fingx-soqv, yaac hnamv jienv gorngv bun ninh mbuo weic mienh zoux mienh seix, bun maaih fuqv maaih luqc. Meih mbuo daaih nyei mienh yaac maaih fuqv maaih luqc, daaih liuz longc liuz zinh nyaanh nzuonx mingh mbuo yaac zornc duqv domh nzoih. Yie mbuo, yie se benx wuov Gauv Feix nyei domh nauz oc, dangc wuonh ei. Yie gengh a'hneiv haic ih hnoi daaih naaiv buatc mbuo camv dauh nyei, yietc zungv dorh jienv fingx-soqv daaih nzie ninh mbuo i hmuangv. Domh nzoih oc, domh nzoih nziaauc, ih hnoi nziaauc, nziaauc lauh nyei ih muonz aac. Nor mbuo lauh haic mv duqv buangh doic aqv oc. Nor mbuo maaih deix mbuo ganh nyei doic mv baac juangc jienv fatv nyei, mv baac mbuo daaih lauh mv duqv buangh doic nor weic zuqc gorngv benx norm COVID nyei baengc daaih nor mbuo mv nangc duqv buangh doic ndongc haaix. Nor ih hnoi mbuo maaih kuv hnoi, kuv ziangh hoc mbuo daaih naaiv buangh doic. Nor yaac a'hneiv camv oc, domh nzoih maaih fing maaih soqv oc. Laengz zingh oc baeqv, mv zuqc meih mv maaih diem nzung, cen nzung fai? Hnangv naaic daaih jueiz zuqc faaux daaih ndau wuov ceng nzung oc. Ok, mv baac ziangh hoc mv zuqc heuc ndau wuov another uncle, Tong Nyuonh Sai Mengh, faaux daaih gorngv waac oc. Mbuo yietc zungv mbaaix buoz naaiv Tong Nyuonh Sai Mengh. Nziex mingh dangh heuc Guei Linh, after Tong Nyuonh liuz Guei Linh faaux daaih gorngv waac oc. Mbuo yietc zungv mbaaix buoz oc, Tong Nyuonh faaux aqv. Laengz zingh. Thank you. A'hneiv camv haic ih hnoi nduov, yie dangh gaengh faaux jiu aac, yie yaac mv nangc zien mienh, yie ndiev dongh zaangc faaux mienh, maiv hoqc gorngv mienh waac hnangv liuz, guangc zuiz gunv oc. A'hneiv camv haic ih hnoi nduov wuov, nyei weiv mbuo caux wuov naaiv wuov dorn deix mbuo, wuov yie se benx dongh wuov sieqv bung nyei mienh, yie caux meih zanc naaiv, naaic zoih mbuo naaiv muoz-doic, mv baac mv cien ndongc haaix, mv baac weic cien sutv naaiv juangc jienv ndau wuov biauv mienv, juangc jienv haih sienx nyei. Liuz ndau wuov bun daaih hnyouv ndau wuov gorngv nzengc lorqc, mv baac ndau wuov laengz zingh camv ndau wuov loz-hnoi gorngv cien gorngv ceqv nyei da'yietv laengz zingh ndau wuov beic lauh nziex mbuo i hmuangv mbuo hmuangv doic yietc zungv mbenc nza'bui mbuo nyeic zong daaih aengx laengz zingh ndau wuov sieqv diex sieqv maac wuov naaic doic mbuo, mbuo yietc duqv sieqv loz-hnoi zorqv yietc zorqv nqaiv ninh mbuo ganh sortv. Ih hnoi ndau wuov maaih nyanc maaih hopv, mbuo duqv taux mbuo yietc zungv dorh jienv, dorh jienv mbuo nyanc. A'hneiv meih mbuo yietc zungv ih hnoi naaiv hnangv jangx beic lauh nziex gorngv nor, ninh mbuo zungv maaih deix buonv mbopv nzengc aqv, hnangv dingh nzengc oc. Mv baac maaih deix se faix ziangh hoc daaih tengx dorh bing daaih ziux dorh songv daaih hoc, wuov laengz zingh camv. Loz-hnoi gorngv cien gorngv ceqv ziangh hoc daaih gorngv orv yaac mv nyanc, juov yaac mv hopv oc. Nyei hnoi nyanc donx mi'aqv, i buo dauh dux nyanc nzunc mi'aqv, mv nzunc naaiv ga'sie aengx mbenc daaih. Yietc norm dieh ndongc haaix jaaix yaac ninh mbuo yaac zuqc aengx mbenc daaih. Mbuo a'hneiv ninh mbuo nyei dorn, ninh mbuo nyei sieqv, mbuo ninh mbuo nyei nyaam. Mbuo mbenc aengx mbenc daaih bun mbuo yietc zungv nyanc daaih zaamv, meih mbuo nyanc liuz mbuo yaac zuqc nzomz nzoih laengz zingh. Meih mbuo dorh jienv kuv loc daaih bun jienv ninh mbuo naaiv mingh buo hingv ninh mbuo ziangh mienh benx seix, ziangh jauv benx noz, zaangc sen dongh louc, njiec suiv dongh zunh. Mbuo ih hnoi mingh wuov douc aeqv, ninh mbuo buangv gitv ninh mbuo mv gaengh longc nyei ziangh hoc yaac daaih dorh jueiv maaih buangv biauv aqv, liuz longc jienv bun ninh mbuo ih hnoi mingh hingv nduoqc ndongc gueix faix caih ziangv wangc, wuov mingh haaix yaac dongh hnyouv. Guangc maaih nyanc maaih hopv yaac dongh hnyouv, tongx nimc domh mienh, tongx nimc wuov hiaang-cun zeiv mueic yietc zungv guangc jienv daaih naaiv. Wuov hoc ninh mbuo wuov laengz zingh camv haic aqv. Wuov yaac mv haih gorngv haaix nyungc, gorngv deix mbuo naaiv se daaih dangh ninh mbuo deix haih gorngv deix dangh faaux daaih gorngv deix. Thank you. Tong Yuonh Sai Ngaengc. Thank you. Okay, liuz wuov cingx daaih yie heuc Guei Linh Sai Jaux yiem haaix wuov Saeqv Jaa Youz faaux daaih gorngv waac oc. Mbuo yietc zungv baaix buoz bun naaiv Guei Linh Sai Jaux oc. Liuz jiex mingh zuov jienv aqv duqv naaiv liuz wuov, wuov ndiev wuov Baeqv Hin oc, Saeng Hin, Sai Benx naaiv dangh faaux daaih gorngv waac nor oc. Ih hnoi se duqv laengz zingh yietc zungv duqv buatc mienh muoz. Mbuo gorngv mienh hnoi bangc kaux, ninh mbuo gorngv maaih zinh hnaangx nyei mienh naaiv beiv dorc mbuo jienv naaiv mingh zanc, mbuo yaac daaih gorngv mbuo dorh jienv jaa, dorh duqv dorn yaac daaih, gorngv yietc norm hungh loh, dorh duqv sieqv yaac bie nyei, yaac bungh. Gorngv hmz bun nduqc junc. Ih hnoi ninh mbuo yaac dorh duqv ninh mbuo maah, ninh mbuo sin daaih dorh duqv fu'jueiv hlo daaih ninh mbuo sin daaih. Ninh mbuo hnamv taux gorngv domh mienh dorh mbuo en zingh, mbuo cingx daaih haih lorz cai lorz doic daaih puix. Mbuo hnamv taux oix yungz diex yungz maac, dorh diex dorh maac, mbuo yaac doic, yaac doic nzipc yaac doic. Ninh gorngv yietc seix nzipc yietc seix. Aeqv, mbuo cingx daaih oix zuqc lorz wuov ninh dorng zuqc betv, mbuo cingx daaih zuqc lorz dorng jaa. Liuz, baamh jaa liuz duqv laengz zingh aqv, mbuo lungh nzoih aengx lorz buatc mbuo duqv wuov fingx Iu. Liuz lorz nor, cingx daaih yaac aengx, mbuo i bung domh mienh yaac hnamv daaih mbuo yaac Yie mbuo yaac tengx mbuo jienv mbuo a'hneiv. Mbuo hnamv dongh mbuo domh mienh yaac dorh duqv a'hneiv nyei. Beiv zanc nyei mv baac lorz duqv buatc mbuo lungh nzoih nyei iu lorz nor, mbuo yaac a'hneiv camv nyei. Liuz nor, mbuo zinh mbuo gorngv hnangv, mbuo yietc bung mienh. Ih hnoi yaac mv haih gorngv nyungc camv waac, daaih mbuo nyei waac lorqc, mv baac loz-hnoi wuic laangz mbuo mv zuotc. Domh mienh naaiv dorh mbuo faix nyei gen yuov faaux ndiangx-dorng, nuqv ndiangx-gorn, nuqv ndiangx-jangv hnangv. Ih zanc mbuo gorngv heuc fai gorngv waac, naaiv mbuo yaac daaih mienh bungx mienh, liuz yaac zuotc duqv waac gorngv aqv. Mbuo nyei waac mbuo zuqc butv aqv. Liuz gorngv, yaac mv haih gorngv nyungc camv. Sen daaih gorngv buangh doic i joux, buangh duqv meih mbuo ih hnoi, buangh doic mbuo ih hnoi mbuo zipv mbuangz taux dorngh, lorz duqv kuv, ndeic nyinh ndeic buix, ndeic nyiemv ndeic deix daaih, dingh zanc kuv, dingh kuv zanc loc, dingh jienv mienh, dingh jienv dingh ndaangc, dingh jienv baac zanc, dingh jienv siouc mienh dangh saeng, dingh jienv dingh ndaangc, jiem nyaanh zorc baeqc, dingh nzuonx mingh dingh gorngv dorngh, kuv gorngv gorngv, jiem nyaanh zanc faang, dingh jienv bun mbuo yaac lingh hingv huonh in, dauh dauh huonh in cuotv cangx cong-mengh lengc gauv, ziangh dongh yietc njiec ziepc zouv yaac yunh. Mbuo yietc daaih haih gorngv nyungc camv, jiex mbuo gorngv cong deix joux, buangh daaih meih mbuo yietc zungv mienh mbuo oc duqv laengz zingh yie nor buangh doic, meih mbuo yietc zungv nyei yiem go nyei fatv duqv laengz zingh buangh doic. Liuz mbuo daaih yaac yie naaiv mbuo nyei cing-jaa yinh nzaanx liuz, mbuo lungh nzoih duqv buatc doic, mbuo lungh nzoih, mbuo liouh hnyouv jangx doic, yiem haaix yiem go nyei fatv yaac baac mbuo se daaih lungh nzoih nzuqc lorz doic. Liuz mbuo bangc taux mbuo mienh gox mienh daaih maiv mienh nqaa, bangc taux ih hnoi ninh mbuo mv doix mienh naaiv ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorng cing-jaa, mienh hnoi mbuo daaih se daaih duqv buatc meih mbuo yietc zungv nyei, gox gox lunx lunx, yietc zungv duqv laengz zingh mbuo camv, buangh jienv mbuo yietc zungv nyei daaih cing jienv nzuonx baengh orn. Laengz zingh oc. Mbuo yietc zungv mbaih buoz bun naaiv Guei Linh ndau wuov jaa-youz oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh ninh mbuo ziex dauh faaux daaih gorngv waac buangh jienv ninh mbuo i dauh siang-mienh oc. Liuz mv baac ziangh hoc aengx maaih i dauh guest speaker ninh mbuo heuc faaux daaih gorngv liuz mbuo aengx maaih buo dauh ndau wuov sieqv daaih faaux nzung. Ndau wuov yietc zungv mbaih buoz bun Tony Lee. Jangx ninh mbuo gorngv heuc nyanc maah, ninh mbuo nyanc jienv ndaangc, mbuo nyanc jienv nzunc jienv faaux, tov zuiz camv oc. Longx hnyouv haic nyei orqc, mbuo gorngv liuz mingh cing-jaa nor, daaih jiez gorn waac mbuo gorngv 1020, mv bung yaac cien, mv bung yaac cien, saeng-wuonc yaac benx nyei, nziaauc doic yaac benx cien. Meix zanc dorc mbuo mv bung, yie se benx zuqc nduov youz nyei aqv. Gauv aqv, ih hnoi yie heuc meih sutv taaih mv nzunc, heuc meih zoux gauv hnangv. Jiex mingh douc yie zuqc naaiv mingh zuqc heuc meih zoux dorn wuov nyungc. Longx hnyouv haic nyei. Mbuo duqv juangc deic-bung yiem wuov ndiev orqc, mbuo i dauh biaux jienv faaux, faaux daaih liuz mbuo bieqc zuqc la'yangh nyei biauv nyei, meih yaac longc zuqc la'yangh sieqv, yie yaac longc zuqc la'yangh sieqv, longx hnyouv nyei mbuo. Nduov, hiuv duqv gorngv nzunc naaiv yie benx meih nyei nduov youh diex wuov baan nyei nyungc. Ninh mbuo muic-mienh cing-suiv duqv gorngv daaih ziex dauh aqv. Youh diex deix ninh mbuo gorngv ndaangc yie liuz nor, ninh mbuo maaih longx nyei waac ninh mbuo njaaux daaih, mbuo yaac longc duqv zuqc aqv. Yie yaac dorng jaa daaih zanc hnyangx aqv, yaac duqv haiz mv deix waac. Ih hnoi ninh mbuo gorngv daaih liuz daaih yietc liuz daaih doz deix waac bun mbuo gorngv dorn wuov meih caux jienv dorn meih mbuo i hmuangv oc, gorngv dorng jaa puix seix bun i maengx nyei domh mienh. Mbuo domh mienh naaiv dorh fu'jueiv hlo daaih mbuo muangx maaih i diuc buo diuc lorqc. Yietv diuc faix ziangh hoc oix bun ninh mbuo doqc sou, bun ninh mbuo lorz sou nzaangc oc. Hlo deix daaih liuz, buangv hnyangx-jeiv, domh mienh haaix dauh yaac zanc mbuo zueiz jienv naaiv benx domh mienh mv deix naaiv haaix dauh yaac oix bun mbuo fu'jueiv maaih jaa, lorz duqv nyaam, dorn mbuo oix lorz duqv nyaam, sieqv oix lorz duqv weiv. Daaih dorng jaa gorngv buix seix mbuo hnangv seix zaangc mienh dauh dauh, gorngv norm-norm hmuangv doic, gorngv haaix dauh yaac maaih dorn lorz duqv nyaam, maaih sieqv lorz duqv weiv. Duqv liuz naaic liuz, ih hnoi naaiv mbuo zungv taux kanh nyei nyungc nyei saeng-nquenc. Ih hnoi mbuo benx cing-jaa loh, benx nziaauc doic mv baac caux feix lauh cing-jaa oc, caux jienv meih mbuo duqv taux naaic aqv. Aengx yie nyei dorc mv bung caux yie nyei weiv mv bung yaac ninh mbuo yaac, ninh mbuo sieqv yaac se mbuo mv mangc faix dorh mingh ninh mbuo benx nyaam naaic, ninh mbuo yaac duqv longx nyei yietc diuc aqv, bun ninh mbuo njien-youh nyei mingh oc. Nduov, gorngv longx hnyouv haic bun mbuo i maengx domh mienh. Meih mbuo yungz duqv dorn nzueic, yungz duqv dorn guai, ninh mbuo mv bung sieqv yaac se longx hnyouv, duqv dauh weiv, duqv dauh dorn weiv nzueic, duqv dauh weiv guai. Sieqv mv bung yaac fih hnangv, nduov, bun mbuo liuz gorngv dorh mingh longc jienv benx mbuo i daav duqv muoz-doic oc. Laengz zingh camv. Gorngv deix mienh waac mv bung liuz nor, yie yaac haiz oix gorngv deix janx waac nyei, mv zeiz norm nziex, nduov, ziex baan wuov deix mbuo daaih gorngv, gorngv taux nduov, mienh waac hnangv nor, dorn caux nduov dorn weiv mv gaengh buatc zueiz ndau nor, yie nor yie oix gorngv laengz jeiv bun ninh mbuo nyungc. Mv baac ninh mbuo mv yiem naaiv yaac ok nyei, mv baac yie gorngv deix liuz, zuangx ninh mbuo haiz, ninh mbuo se haiz mv haiz liuz yaac mv benx nyungc. So, Dorn, if you can hear me now, at least, and Dorn Weiv, Cal, you guys can watch the video that your uncle now, I'm actually a friend of Cal many years ago. Of course, I'm a little bit older than him, but at time we were friends, and then his dad was also my friend, so I'm kind of in between. But today we are actually now I'm an uncle now of Dorn, because Dorn is my niece from my wife's side of the family. So it is my honor to be here today, to be part of this special event. It is quite unique and special. You know, knowing that, you know, both of you found yourself 20-some years ago, and now you are finally unite yourself in a special event with all the special guests are here today. So I join you, quite happy for you and proud of you, of course, and certainly, again, honored to be here. So thank you for inviting me to be part of your special day. Given I know that in Mien, there's a lot of folks that are older than me that came before me. They share a little bit here, there. From the, you know, from speaking in the mainstream culture now, I also thought of maybe sharing a few, you know, I wouldn't say advice, but life that have brought, that I have come upon living that works for me. One, we have to learn, you know, and I encourage you guys to learn to know all your relatives and love your relatives, both sides of the family. When someone talk about your wife, it is same as when they talk about you. When someone talk about your wife's parents, it is same as they talk about your wife. And when someone talk about you, it's same as they talk about your wife and vice versa. So learn to give respect, learn all your relatives, live in a way that is harmonious for all. And, you know, so that's one thing that I would say that will, you know, with all these people are here to witness your wedding tonight. They are here for a reason. They are here to celebrate and to be part of your family. Secondly, I do want to encourage that, you know, life is about continuing to live life in a way where you explore new interests and learn to move from chapter to chapter. Now that you have meet that special day where you have your wedding in place, the next thing is continue to move on forward with, you know, taking care of your children and then live life in a way where you both accommodate each other, continue with your good communications, and live life in a way that is helpful for you. So I encourage you guys to continue dating, continue to communicate when there's a problem, and every problem knowing that there's gonna be a solution to it. So be a marriage, now that you sign up as a, you know, you kinda join like Kylie was using this union. So when you married, when we are married, we are unite ourselves. So congratulations, thank you, and you know, wish you guys the best. And yeah, certainly. Laengz zingh camv oc, baac daaih gorngv waac camv nyungc nyei, gorngv mienh waac, gorngv janx waac, jiex mingh jiex daaih yaac wuov daaih mbuo oc gorngv, sutv taaih se laengz zingh gorngv mbuo i bung mienh muoz oc dorh jienv mbuo nyei zinh nyaanh, dorh jienv mbuo ziangh hoc daaih, gorngv mbuo dorh daaih 10 ndorn, gorngv bun mbuo nzuonx mingh aengx zornc duqv ziex cin ziex waanc nongc gauh camv oc daaih taux hnyangx nzuonx taux ov, gorngv bun mbuo gorngv longx hnyouv dauh dauh nyei oc. Laengz zingh camv oc. Baby back. So that means if you're sitting here, somebody's gonna sit on your soup. You want the soup too? I'll take the soup too. Oh, you want one or two chairs? They got the chair ready. They got the chairs? Yeah.